Lah kok lemes awakku yen ra tau ketok. Grati, ngarai loro ati. Rasa pirone loro ati iki amarga ditinggal pergi, tapi loro ati iki. Bangil, bayanganmu susah menghilang. Pandanganmu bagaikan godaan. Ya. Tutur, tresnoku ora bakal luntur. Wis ta? Wes. Tosari, tolong sayangi diriku. Aku terluka melihat kau bermesraan dengannya. Ku tak bahagia. Keraton, karenamu aku tak bisa move on. Puspa, perasaanmu kanggo sapa? Priken, perasaan ingin jadi manten. Kueku suka lelo. Wes. Biar.